Si Cuba est une île métisse, alors Santiago de Cuba, la grande ville de l'Oriente, l'est du pays, est sa fille la plus séduisante. Santiago, c'est le feu, la fusion de l'Afrique qui rencontre les Caraïbes. Première capitale du pays, elle fut un carrefour où le foisonnement culturel a été la matrice de ce qui est devenu la culture cubaine. Bâtie en 1515 sur les rives d'une magnifique baie au pied de la Sierra Maestra, Santiago a longtemps dû se protéger des attaques des pirates et autres corsaires qui hantaient les eaux de la mer Caraïbe. Vestige de ces temps héroïques, la forteresse d'El Morro semble toujours protéger l'entrée de la baie qui abrite le deuxième port de commerce du pays. Le centre historique regorge de trésors architecturaux, anciens palais, maisons de style hispano-colonial, où l'on retrouve les traces du passé mauresque de l'ancienne puissance coloniale. Dans ces vieux quartiers, chaque maison possède un charme fou. Point névralgique de la vieille ville, le Parque Céspedes. Sur cette place trône la cathédrale reconstruite en 1922, la plus vieille demeure coloniale de Cuba, la Casa Velázquez, l'hôtel de ville tout habillé de bleu, et le Casa Grande, le plus vieil hôtel de la cité. Depuis son toit-terrasse, la vue est magnifique et le bar y est fort agréable. Vers le port s'élève le quartier Tivoli, ainsi baptisé quand les planteurs français s'y installent, après avoir quitté Haïti, devenue indépendante, à la fin du XVIIIe siècle. Rien de tel que de s'asseoir au milieu d'une place pour comprendre que l'âme de cette ville se joue à l'extérieur sur la place publique. Des places, lieu de tous les rendez-vous, de jour comme de nuit. La population séduit par sa chaleur, sa gentillesse et son hospitalité. Confrontée à la précarité, elle ne baisse jamais les bras et s'abandonne avec passion aux festivités de tous ordres. Le carnaval de Santiago en juin est le plus réputé des Caraïbes, il se prépare activement. À Santiago, l'ensemble des arts s'exprime avec un extraordinaire dynamisme créatif. Mais dans la ville qui a vu naître Compay Segundo, impossible de faire l'impasse sur la musique, elle est partout. À Legrem, où est pieusement conservé le premier enregistrement du Chan Chan de Compay, nous avons pu assister à l'enregistrement du nouvel album d'un groupe qui reprend avec talent les classiques du son, la musique typique de Santiago. Ils nous ont invités ensuite pour une répétition chez l'un des musiciens. Musiciens? Non, ici on dit sonores. Les nuits de Santiago sont musicales. À la Casa de la Trova, la maison des artistes, qui existe dans toutes les villes cubaines, comme dans tous les bars et restaurants de la ville, on joue, on chante, on danse jusque tard dans la nuit. Avec d'heureuses découvertes comme ce groupe de filles, les Moreñasos, qui enflamment son public avec un talent évident. À 20 km de la ville s'élève la basilique de Nuestra Señora del Cobre, dédiée à la sainte patronne de Cuba, la Vierge de la Charité de cuivre. Célébrée pour ses miracles, elle témoigne d'une ferveur chrétienne largement partagée par les Cubains. Dans un registre plus laïque, la place de la Révolution, avec la gigantesque statue du général indépendantiste Antonio Maceo, et le cimetière Santa Ifigenia, le Père-Lachaise cubain. Il abrite nombre de célébrités, héros de la Révolution ou artistes, et le mausolée José Martí, chantre de l'indépendance cubaine. La relève de la garde s'y déroule toutes les 30 minutes. Portée par ces artistes, la renommée de Santiago est mondiale. La ville a su développer ses capacités d'accueil et d'hébergement avec des hôtels répondant aux standards de qualité internationaux. Pour que votre séjour en Oriente évoque la plus belle des musiques.